Norokni mokolni hamkraini bagwi salbubrumno tongo. Borokni modern equipments tei skilled sak ham nainairok jephru phano tongo norokni bagwi. Ashwini Netralaya ni bwkhaktwi Osha mwtaini jotono kha kaham yapharo. Hambai. Ashwini Netralaya, better eyes for a better tomorrow. स्वर्ण कमल ज्वेलर्स प्रेजेंट्स विवाह स्वर्ण उत्सव, 19th जनवरी से पूरे वेडिंग सीजन तक। वेडिंग ज्वेलरी खरीदिए और जीतिए एक romantic couple trip to Vietnam। पाएं गोल्ड ज्वेलरी पर up to 25% making charges off और डायमंड ज्वेलरी पर 100% making charges of. साथ ही लकी ड्रॉ में जीतिए two family trips to Kashmir। Her purchase पर अश्योर्ड गिफ्ट और hallmarked old gold exchange पर कंप्लीट वैल्यू, सिर्फ स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पर। TNC apply. আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এসেছে ডায়মন্ড ফেস্টিভ্যাল। 1 ফেব্রুয়ারি থেকে 28শে ফেব্রুয়ারি পর্যন্ত ধামাকা অফার। হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়, সাথে হীরের মূল্যে অতিরিক্ত 5% ছাড়। পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু। সোনা ও রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। প্রতি গয়নার ক্রয়ে রয়েছে নিশ্চিত উপহার। এই বিশেষ অফার চলবে রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারির প্রতিটি শাখায়, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, সবার সাদর আমন্ত্রণ। প্রথমবারের মতো আগরতলায় Ocean World Carnival cum Trade Expo। হাঁটুন অসাধারণ ফিশ টানেলে, উপভোগ করুন live mermaid show এর জাদু। লন্ডন সিটির স্পেশাল সেটআপে তুলুন দারুণ ছবি। শিশুদের জন্য kids fun zone, থাকছে ইন্টারন্যাশনাল স্টল আর প্রতিদিন লাইভ এন্টারটেইনমেন্ট। চলবে 16ই মার্চ পর্যন্ত। আস্তাবল ময়দান, আগরতলা। পরিবার নিয়ে আজই চলে আসুন, মিস করবেন না। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি এই প্রথম ত্রিপুরাতে নিয়ে এসেছে বছরের সবচেয়ে বড় গ্রহরত্নের আয়োজন, রত্ন মেলা 2026। 10ই মার্চ থেকে 23শে মার্চ পর্যন্ত থাকছে রাজ্যের ও বহির্রাজ্যের খ্যাতনামা অভিজ্ঞ জ্যোতিষীরা। থাকছে আকর্ষণীয় বিশেষ অফার। গ্রহরত্ন কালেকশনের মজুরিতে থাকছে 10% ছাড়। জ্যোতিষ শাস্ত্রীয় গ্রহরত্নের মূল্যে 12% ছাড় এবং জ্যোতিষী পরামর্শ ফি এর ওপর বিশাল 50% ছাড়। জ্যোতিষী পরামর্শের সময় দুপুর 12টা থেকে বিকেল 5টা পর্যন্ত। অগ্রিম বুকিং এর জন্য এখনই যোগাযোগ করুন 6033313464 এবং 03812384139-এ। প্রতিদিন খোলা থাকবে শোরুম উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, আপনার শুভরত্নের বিশ্বস্ত ঠিকানা। প্রিয় ধর্মনগরবাসী, উত্তর ত্রিপুরার অন্যতম বৃহত্তম জুয়েলারি শোরুম আপনাদের প্রিয় রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি আসছে নতুন রূপে, নতুন ঠিকানায়, কালীবাড়ি রোড, ধর্মনগরে। হ্যাঁ, এবার ধর্মনগরে খুলছে প্রায় 2000 স্কোয়ার ফুটের চমৎকার বিশাল নতুন শোরুম। শুভ উদ্বোধন 15ই ডিসেম্বর 2025। শুভ উদ্বোধনী অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 700 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে সম্পূর্ণ 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। এতেই শেষ নয়, প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে জিতে নিন 30টি মাইক্রো ওভেন। প্রতিটি কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত উপহার, আর থাকছে ফ্রি জ্যোতিষী পরিষেবা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ধর্মনগর, কালীবাড়ি road, power house, quarter complex. সবার সাদর আমন্ত্রণ। Khulumkha, ang Sunita Murasing. Norok jotono no lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. YBA Central Committee ni luaji jakma bai Tangsalo Anando Bazar Motor Stand o khlaijakha kaisa panda. A pandani bisingtwino Bubagra Pradyot Kishore Debbarma kwtal YBA Community Hall ni holongthai kaikha. Manjakha EM Bhabaranjan Reang, MLA Philips Kumar Reang no khobwi tei kubun adongrok. ADC Chongmari no bwskango tonwi Tangsalo Bisramganj ni Dewan Bazar o YTF ni luaji jakma bai khlaijakha kaisa bike rally. A bike rally no chengsawi rwkha TTAADC ni CEM Purna Chandra Jamatia tei EM Rinal Debbarma. Tangsalo BJP 41 Ompi Mondol ni luaji jakma bai Ompi hatio khlaijakha kaisa hati kuthum panda. A pandani bisingtwino Tipra Motha bodol yakarwi 5 family ni 15 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha BJP ni haste takhuk Bipin Debbarma. Koktisal horo Gumoti Hangkor Silasuri thanani Kaptoli amchaio khungsa Commander Jeep malkhung goirengo kwlai khoroksa borokni langma arimani koktwma. Bini mung Gopi Ranjan Tripura. Patimungni koktwma mankheno fire service ni adongrok phai bono twlangjakha Sabroom bwkhakse sakham nogo. Tangsalo BJP 44 Raima Valley Mondol ni luaji jakma bai Joyrampara amchai kaisa joining program khlaijakha. A pandani bisingtwino tal bidal bodol yakarwi 112 family ni 284 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha pandao manjaknai narwnairok. Koktisalo T20 World Cup India kwplai wngmani bai ha kotorni joto thai bai baksa kheno Rajakhor Agulini City Center bwskango bo nukjakha. Lukurok paijak bwkhak rwui khatong tongthokmani bisingtwi celebrate khlaijakmani. Tabuk koktwma sukrubui. YBA Central Committee ni luaji jakma bai Tangsalo Anando Bazar Motor Stand o khlaijakha kaisa panda. A pandani bisingtwino Bubagra Pradyot Kishore Debbarma kwtal YBA Community Hall ni holongthai kaikha. Manjakha EM Bhabaranjan Reang, MLA Philips Kumar Reang no khobwi tei kubun adongrok. Bwskango ADC Chongbari abono rwgwino Tipra Mothani luaji jakma bai khlaijagwi tongo talbidal samung homung. Abo hai kheno TTAADC haphangni chubachu bai Tiprasarokni bagwi talbidal swkangmungni samung homung khlaijakmani logi logi lukurokni koksa panda khlainani bagwi talbidal thaio swnamjagwi tongkha community hall. Abo hai kheno kaisa pandani bisingtwi Tangsalo Anando Bazaro YBA Community Hall ni holongthai kaijakha hasteni Bubagra Pradyot Kishore Debbarmani yakromwi. Aboni yagulono asalni pandao kok sanani thangwi Bubagra Pradyot Kishore Debbarma sakha, politics uansukyawi joto thansa khe samung khlaikha hinkhe se Tiprasarok swkangwi thangnai hinwi. Asole teibo talbidal koklam sakha Bubagra Pradyot Kishore Debbarma. मैं आपके संग कभी भी पॉलिटिक्स नहीं करूंगा, कभी भी राजनीति नहीं करूंगा। मैं सच में दिल से अपना तिपरासा, अपना बुकुंग बारा को उठाना चाहता हूं। यहां में मेरा एमएलए है फिलिप रियांग, इनका पिताजी था द्रव कुमार रियांग। यहां में अपना भवरंजन है, मेरा कमल कलॉय है, अपना उपेंद्र रियांग है, मेवार कुमार जमातिया है। मैंने कभी नहीं देखा कमल कि आप कलॉय है, मैंने कभी नहीं देखा मेवार कि आप जमातिया है। उपेंद्र, I have never seen you as a Reang or a Bru or Philip or Bhavaranjan. I have always seen you as my people, my community, my Tiprasa people. और आज जब मैं अपना रियांग एरिया में जाता हूं, When I see that आप लोग गरीब है, Joichung, आप भी है, Halam, you're my community. जब मैं इतना गरीबी देखता हूं, तो मुझे खराब लगता है। लेकिन ang norokno hamjago, I love you, I love you. लेकिन मैं एक बात बोलना चाहता हूं, आप मुझे प्यार करते हो? नहीं, आप लोग प्यार करते हो? प्रॉब्लम क्या है? रियांग रियांग को प्यार नहीं करता। आप Habagra को प्यार करता है, एक दूसरे को प्यार नहीं करता। अगर आप लोग एक दूसरे को प्यार करेगा ना, तो आपको कोई डिवाइड नहीं कर सकेगा। Thik kau saka? आप लोग Habagra को प्यार करता है, लेकिन एक दूसरा को आप लोग प्यार नहीं करेगा, तो आपको हमेशा बाहर का लोग आपको डिवाइड करेगा। इसके लिए Bubagra आपको बोलता है, राजा आपको बोलता है कि आप thansa लाओ। पॉलिटिकल thansa नहीं, पॉलिटिकल thansa important नहीं है, dopha का thansa। आज हम लोग डिवाइडेड है, CPM, Congress, Tipra Motha, IPFT, BJP। पहले तो आप लोग ब्रू है ना, आप लोग तो रियांग है। आज आप लोग डिवाइडेड है एज हिंदू, क्रिश्चियन, लेकिन सबसे पहले आप लोग तो रियांग है, ब्रू है। और जो आपके ऊपर अत्याचार करता है, जो आपको चाइनीज बुलाता है, जो बोलता है उपजाति, जनजाति, गाली देता है, हम लोगों को दबा के रखता है, उसको तो मालूम नहीं है कि आप रियांग है या क्रिश्चियन है या जमातिया है या हिंदू है। तो आपको एक होना चाहिए, वरना अगर हम लोग डिवाइडेड रहेगा तो हमारा कम्युनिटी कभी उठ नहीं पाएगा, dopha कभी नहीं उठ पाएगा। मैं hani bwsa हूं। आज आप लोग रियांग लोग hani bwsa है कि नहीं? है कि नहीं? तो आपको शरणार्थी क्यों बोला जाता है? शरणार्थी का मतलब होता है जो दूसरा देश से आया। और आज हमारे ही ब्रू कम्युनिटी को रेफ्यूजी बोला जाता है। दिल में दुख लगता है, हमको दिल में दुख लगता है। ये जमीन में हमारा ब्रू कम्युनिटी ने शासन किया। Raisom Raisa ने महाराजा धन्य माणिक्य के साथ बाहर का लोगों को रोका, मारा, जीता। आज वही हमारा रियांग कम्युनिटी इतना कमजोर क्यों हो गया? क्योंकि thansa नहीं है आपके पास। Thansa बहुत इंपॉर्टेंट है और पॉलिटिकल thansa नहीं। And that's why I want to appreciate what YBA is doing. You are not talking about politics, you are talking about community. Tipra Motha is not important. What is important is how the Bru people, the Tiprasa people of Tripura and outside can prosper. And I request the YBA, don't think politically, think from your heart, think for your people, think for your future, think for the next generation. That is important. I am getting old. मैं भी बूढ़ा हो रहा हूं, लेकिन ये बच्चा लोग यहां में है ना, ये यूथ लोग यहां में है। हमारा काम है कि मरने के बाद आपको कुछ देके जाने के लिए। और मैं आपको पार्टी देके नहीं देना चाहता हूं। I don't want to give you Tipra Motha. I want to give you Tiprasa Naikolphang, Tiprasa Sason. और ये तभी होगा अगर आप लोग यहां से अपना सोच को बदलो। बहुत दुश्मन है। आज भी मैं, भवरंजन, I was coming here, वो एक लीडर है सुरक्षा मंच से, बोला कि सब जगह में Habagra को अपोज करेगा, काला झंडा दिखाएगा। आज वो कोई है लीडर, अपना आप को लीडर बोलता है, आज वो बोल रहा है कि Habagra को रास्ता में आनंद बाजार आने से रोकेगा। हमारा ही जमीन में, कंचनपुर किसका था? कंचन प्रभा देवी मेरा दादी, मेरे ही जगह में, आपके ही जगह में, आपके ही भूमि में ये लोग काला झंडा दिखाकर अपोज करना चाहता है। और हम लोग क्या कर रहे हैं? प्रशासन क्या कर रहा है? ये गलत है। हमको thansa रखना पड़ेगा। यहाँ में YBA has given a proposal for a football ground. Kamal, Suhen तो यहाँ में नहीं है EM, लेकिन ये फुटबॉल ग्राउंड, इसका टेंडर आप निकालो, YBA को दो, और सिर्फ आपने YBA का, where's Molsoi president, where is president? President साहब, आपने सिर्फ ग्राउंड डिमांड किया है, मैं फ्लड लाइट भी लगाऊंगा इसमें। और नेक्स्ट टाइम उसी ग्राउंड में जो आपने दिया है, उसी ग्राउंड में मैं फुटबॉल मैच करूंगा, मैं खुद आऊंगा, रात में मैच होगा, फ्लड लाइट होगा, पूरा स्टेडियम भरा होगा। और मैच शुरू होने से पहले हम लोग अपना होजागिरी डांस करेगा, अपना रियांग का कल्चर दिखाएगा, टीवी स्क्रीन में दिखाएगा। और हम लोग, देखो उपेंद्र, you know better, सब चीज राजनीति नहीं होता है। You know what I want to give you? I want you to feel proud of who you are. जब कोई आपको चिंकी, "এই পাহাড়ি, এই কি করতেছে, এখানে আও, যাও," हमको खराब लगता है, खराब लगता है हमको। लेकिन इसका जवाब फाइटिंग से नहीं है, इसका जवाब है अधिकार से। अधिकार हमको मिलना पड़ेगा। और अधिकार के लिए, when we fight for अधिकार, when we fight for our rights, जब हम लोग अपना अधिकार के लिए फाइट करते हैं, तो अधिकार में CPM, Congress, मोथा, IPFT, BJP नहीं होता है। अधिकार मतलब जाति का अधिकार। और आपको देखकर, I know, मैं जानता हूं कि आप अपना राजा को प्यार करता है, आपका राजा भी आपको प्यार करता है। और मैं आपको भी यहां में बोल के जाता हूं, गला कट जाएगा, लेकिन Bubagra, Ha Bagra, Bru कम्युनिटी का, तिपरासा कम्युनिटी को झुकने नहीं देगा, मैं फाइट करूंगा। कुछ लीडर्स है, Philip, you know, कुछ लीडर्स है, पैसा देने से, थोड़ा rang देने से हम लोग बिक जाता है। लेकिन मैं वो लीडर से एक सवाल पूछना चाहता हूं, पैसा देने से आपको पैसा आज मिलेगा, लेकिन अगर आपको अधिकार नहीं मिलेगा तो आपका बच्चा भी जो है, उसका अधिकार का क्या होगा? अगर आपको सिर्फ पैसे के लिए राजनीति करना है तो आप राजनीति मत करो, दुकान खोल दो, लोन ले लो बैंक से, हम हेल्प कर देगा। अगर सिर्फ पैसे के लिए राजनीति करना है तो बैंक से लोन लेकर एक दुकान खोल दो, टैक्सी खोल लो, बिजनेस करो, लेकिन अपना गरीब लोगों को धोखा देकर लास्ट में उसी पार्टी में ज्वाइन करना जिसने हमको कुछ नहीं दिया, जिसने हमको ठगाई किया, वो अपना गरीब लोगों के संग विश्वासघात होगा। सो, यहाँ में जो यंगस्टर्स है, आज मैं, I am not interested in इतना, यहाँ में बच्चा लोगों को देख के, अपना buma को देखकर, अपना bwrwi को देखकर, अपना sikla sikli को देखकर, I want to tell your president and the vice president as well, regional president, आप तो अम्बासा से आए हैं। हमारा रियल फाइट ना, अधिकार को लाओ, तिपरासा को गरीबी से उठाओ और तिपरासा को तिपरासा में त्रिपुरा का मालिक बनाओ, यही हमारा रियल फाइट है। उस दिन अगरतला में किसी ने बोला था, আগরতলার মালিক, কাঞ্চনপুরের মালিক, খোয়াইয়ের মালিক। मैं आज यहां में आपसे एक ही सवाल पूछना चाहता हूं, कंचनपुर का मालिक कौन है? तिपरासा, तिपरासा। अगरतला का मालिक कौन है? तिपरासा, तिपरा। हम बंगाली के अगेंस्ट, बंगाली भी है, लेकिन हम लोग तिपरासा भी है। तो कंचनपुर का मालिक कौन है? आप लोगों का आवाज में दम होना चाहिए, इमोशन होना चाहिए। कंचनपुर का मालिक कौन? तिपरासा। कंचनपुर का मालिक कौन? तिपरासा। ये, और अगर आपने अपने ऊपर विश्वास किया, अगर आपने अपने साहस दिखाया, किसी से फाइट मत करो। बंगाली भी गरीब, तिपरासा भी गरीब, लेकिन मालिक नौकर का रिलेशनशिप नहीं है। हां, हम लोग दोस्त हैं, नौकर मालिक नहीं है। हम लोग दोस्त हैं, दोस्त रहेंगे, लेकिन मालिक नौकर नहीं रहेंगे, बराबर का रहेंगे। और ये मेरे अंदर इमोशन है। और मैं आपको प्रॉमिस करके जाता हूं, not for Tipra Motha, but for Tiprasa, I will fight for you till the very last breath. YBA, you're doing a great job. कमल, यहां में 500 सीटर का हॉल है, 4 करोड़ रुपया दिया गया है, लेकिन अगर अलग से भी एमपी फंड से और 40-50 लाख देना हो, एडीसी से और 50 लाख रुपया देना हो, 5 करोड़ भी कर दो, लेकिन यहां में सबसे अच्छा हॉल कंचनपुर में वाईबीए का बनना चाहिए। YBA! Bubagra! Bubagra! नहीं, Ha Bagra, not Bubagra. अरे, आप ब्रू होके बोल के Bubagra, Ha Bagra. यहां में और एक चीज होना चाहिए, आनंद बाजार में रायसोम रायचाक का और महाराजा धन्य माणिक्य का हम रुपया देता है एडीसी से, 20 लाख रुपया देगा, इतना बड़ा स्टैचू बनाओ। देखो, ये यहां में बच्चा लोग है, यंग जनरेशन है, इनको ना महाराजा धन्य माणिक्य के बारे में मालूम है, ना रायसोम रायचाक का। आप लोग यहां में एडीसी के थ्रू हम बनाएगा महाराजा धन्य माणिक्य का, रायसोम रायचाक का 20 फुट स्टैचू बनाएगा और सबको दिखाएगा, सबको दिखाएगा, ये हमारा इतिहास है, ये हमारा गर्व है। Feel proud to be a Bru, feel proud to be a Tiprasa, feel proud to be a Indian. बस, मैं यही बोलना चाहता हूं। Do you love me or not? Love करता है? एक दूसरे को लव करेगा? तभी थानसा आएगा। जब तक आप लोग एक दूसरे को प्यार नहीं करेगा, आपको डिवाइड किया जाएगा। मैं आपसे सिर्फ एक ही अनुमति चाहता हूं, डिमांड भी नहीं है, एक चीज चाहता हूं, देगा बुबागरा को, पार्टी के नाम में मत फाइट करो, रिलीजन के नाम में मत फाइट करो, एक रहो, थानसा रखो, बच्चा का बारे चिंता करो, सेकला सिकली चला के बारे चिंता करो, हम लोग जीतेगा, 100% जीतेगा बस। O salni pandao Bubagra Pradyot Kishore Debbarmano karwibo manjakha EM Bhabaranjan, MLA Philips Kumar Reang, kwcham bolong montri Mebar Kumar Jamatia tei YBA Central Committee ni adongrok. Kanchanpurni simi Bitu Kumar Reangni kokthum Chini Khorang. ADC chongbarino bwskango tonwi tangsalo Bisramganjni Dewan Bazaro YTF ni luajijakma bai khlaijakha kaisa bike rally. A bike rally no chengsawi rwkha TTAADC ni CEM Purna Chandra Jamatia tei EM Ronel Debbarma. Chongbarini swkang Tipra Mothani sikla bodol YTF kaisa kotor bike rally khlaikha. A salni bike rally chengjakha Bisramganj Dewan Bazar playground ni simi. Rally no chengsawi rwkha TTAADC ni CEM Purna Chandra Jamatia tei EM Ronel Debbarma. Rally o sai sai lukurokno phai manjak phaikha. Twrwk twrwk bike. Bike ni bike ongkhorbai thung. Gori gora gari slow thangdi. Ang joto riders rokno ang request khaina muchungo. Norok twrwk twrwk sorogo hapdi. Sir, rally will be start. Kaisa phano start khainai. Bike, joto bike kabai tei, aboni pore start khainai. Bike, je bike phainai no. Ang chini SI Sri Mister Tripura no police no sana muchungo. Chwng saimano bwskango no ADC chongmari, aboni bagwino dal bidal bodol rok changorwi khawi nokharlaijak sakni porimungno pirnani bagwi. Abono rwgwino dal bidal bodol rokbo sawi tongo je bwskangni ADC chongmari o 28 ta seat nanai, 25 ta seat nanai hwnwi. Hinkhe kaisa no chwng oro jagao sabo bwswk seat manwi TTAADC haphango achugwi hasteni lukurokno naikolno. Abo jorano kok sanai. Abo to hai khlaino tini ni salo bo Tipra Motha ni twiduljak bai Dewan Bazar o kaisa bike rally khlaijaknai. Abo Dewan Bazar ni simi Bisramganj petrol pump jora bike rally khlaijaknai. Aro jagao kwbangma EM tei CEM bo phaiwi manjak phainai. Norok chini mangpili ni bisingtwi nugwino mankha na kwbangma lukurokno kuthum laijak bike rally no naithok khlaiwi swnamnani bagwi. Hinkhe tei swrapsani yagulo CEM sir bo sogwi sokphainai oro jagao, aboni bagwino chini khorang bai kwrwngwi tongdi, ang norokni logio Suparna Jamatia, tabukni update norokno twrwk twrwk khlaigwi rwui tongnai, belaino hambai. Abaikeno asolni pandao kok sanani thangwi TTAADC ni CEM Purna Chandra Jamatia sakha, phaini ADC chongbari Tiprasa lukurokni thangwi tongnani batailaimung wngnai. Abaikeno teibo sakha, Bubagra Pradyot Kishore Debbarmani naharmungno bwskango tonwi tongkosong lukurok thungrok khlao ongkhorkha. Aboni logio no teibo sakha, total 28 achukthaini bisingo 22 achukthaino kwplai wngnai Tipra Motha hwnwi hasteni dalbidal thaio khlaijagwi tongkha berlaimung. Hwnkhe sir, tini ni Tipra Motha bai songsajak tini ni bike rally o bwswk jona rok borok wngkha na, hinkhe bo naharmungno naharwi tini ni bike rally khlaijakha. Belai khe hambai. Joto nai tongnai chini khorangni joto takhuk tei bukhuk haste gwnangwi borokno puila o hamjakma yapharo. Tini chwng Dewan Bazar ni simi Bisramganj guriwi chwng o jaga o bike rally khailaikha. Jotono nukha media rok no naibai thung je chini bwswk borok bangkha, phiyaba chini omo target ni sai pheno borok kwbang kok phaiha. Je chwng target romani 1200 1300 hwnwi target rwlaimani, boni sai target ni sai ni kwbang kok phaikha. Je jara chini party no chikon party, borokni omo kwrwi, songothon kwrwi, borok durbol wngha, paharo borok kwrwi kha, hai hwnwi sanai rok tini chwng phunugwi rwkha je chikon borokni dol kwrwi kha hi hwnai rokno. Naharmung kaisa no hai se chini Tiprasa ni rights, Tiprasa Accord, chini Greater Tipraland, tei bo chini land rights, chini ADC empowerment, chini tamo swnai 125th amendment, omo hai chini Tiprasa jate future o chwng kaham khe secure khe tongmanai ja chini bubagra bar bar no sawi tongmani no chwng tini focus khaikha rally ni bisingtwi. Jara bike rally bo phainai borokno bo hambai yapharo, tani hinkhe tabuk phano chini jubok rok aswk mane tirelessly borok energetic phunugwi no chini o bike rally o phaikha, support khaikha, je chini demand rokno chajagwi borok tabuk bo o jaga o support khailai phaikha. Hinkhe chwng jotono clear je Maharaja ni je demand, Maharaja je chini Tiprasa rokno phiyoknai hwnwi sawi tongmani no Tiprasa amchaini lukurok jotono support khai tongo. Omo tini chwng Dewan Bazar ni simi Bisramganj je bike rally khaimani oro no phunugwi rwkha. Hwnkhe sir, bwskangni ADC election ni, election no bwswk seat manwi kwplai wngnai, baksa baksa bodol sawi tongo 28 ta, hwnkhe norokni bodol bwswk seat manwi kwplai wngnai hwnwi asa khai? Chwng borok hai saya je 2828 hwnwi, baksa to 2830 rok se manai hwnwi sai tongo. Chwng 2828 hwnwi saya, phiya ba chwng thangnai phuru chini puila o 18 ta chwng kwplai wngo. Boni yagulo chini dolo tei khoroksa MDC phaikha, 19 jon nangkha. Takni 2026 ni ADC general election o chwng minimum 22 ta chwng target tongo, tei bo kwbang thanai, 25 ta rok sogwi mano, besi thangkha hinkhe. Borok hai chwng 2828 ni sai maya, tani hinkhe chwng chini songothon kaham kheno sai mano, chini assessment tongo, chini public ni survey tongo je chwng jephano 22 ta ni simi 25 ta jora chini seat kwplai wngwi chwng bwskango haino hai ADC haphango naikolnai. Tani hinkhe lukurok jotono sai mankha tabokni ADC chongmari, ADC village committee chongmari wngkha chini ostitto ni bepar. Tabok chwng chini anchalik party, regional party jodi ADC no naikol maya hwnkha hinkhe chini ADC ni ha no jara dokhol korbo ADC hwnwi sanai rok, borok twlwk twlwk chini ADC ni je rights tongmani ha, especially ha ni area tongmani ADC ni, bono borok twlwk twlwk nawi painai. Hwnkhe bono lukurok kaham khe sai manjak, sijak, chwng bo haino chini lukurokno bar bar no sai tongo je Agartala o tongwi agi ADC chalokjago nini CPM ni jamana o, nini tabok BJP phaikha hinkhe mela, agi mela mar bai chalokjakmani, tabok Bijay Kumar Chowmani bai chalokjaknai. Hinkhe omono chwng chalok rwya, Tiprasa rok chalok rwya, omo jotono somai tangjak hai se. Tei kaisa kok sir, 4 tarigo Khumulwngo kaisa BJP ni songsajak rally o swngjakmani, kokthum thumnai rokni bwkhaktwi CM sir no, Holi ni swkango ADC o je chakri khaiwi tongnai rok borok rang manya wngwi tongo hwnwi haphuru CM sir saka technical issue hwnwi. Phiya bo sapika haiphano technical issue paimani yagulo haino hai ang rang roi rwphijak hwnkhe swngmung abono tabuk o rang ma de mankha ADC haphang. Actually, puila o sanani muchugwi ADC ni khetre hinkhe bahai khe technical issue wngba. ADC o rang rohorwani ba salary rohorwani bohai issue no hinkhe technical issue hwnwi sao. Boroni kormochari ni salary maya, pension maya, bohai rok to waisa phano wngya. Phiya ba chini ADC o hinkhe omo hai bosoro waisa wainwi jephano salary rok maya wngbai chini kormochari tongnai rok. Sudu chini ADC ni kormochari simi ya. Chini ADC o deputed staff bo tongo. State ni jara TCS officer phainai, IAS officer phainai, ba chini forest department o chakri khainai rok, nini social welfare, social education o chakri khainai rok, borok jotono deputed staff. Orthat borokni employees state ni, sudu chini oro duty ronani bagwi borokno deputed rok kha hai se. Hingke oro jaga technical issue ni kuno proshno kwrwi je salary borok wsi rohoya hai se. Ulo puila o ang video message rokha je chini salary maya wngmani, boni pore Maharaj rokha. Politically pressure wngwi se tei employees jara tongnai rok borok bo haino pressure rogwi se finally borok fund release khai. Omo technical issue tisu bahai mungsa kwrwi. Technical issue bahai khe wngnai ba. Je chwngno rang roi hol ha hwnkhe bo bahai hai painai. Do thik ase bank rogo internet ni problem rok wngha hwnkhe hoito 2 ghonta 3 ghonta rok delay wngwi mano. Phiya ba omo hai khe 6 tarik jora delay wngmani kuno kok ya. Salary mankha 6 tarik o chini employees rok. Hingke aswk kwrwk to technical issue wngmani kok ya. Sir, hingka khe belai no hambai chwng bai kwrwngmani. Hambai. Ang khe norok nukha na sir ni khugo tini ni bike rally bwswk naithok ni bisingtwi khlaijak. Obo to hai khlai no borok ni kok pirmung tei bo phainai sal rogo tongnai. Oboni bagwi chini khorang bai kwrwngwi tongdi, ang nini logi o Suparna Jamatia, belai no hambai. Asalni bike rally o manjakha MLA Biswajit Koloi, MLA Manav Debbarma, Tipra Mothani spokesperson Rajeshwar Debbarma, EM Rabindra Debbarma, EM Suhel Debbarma, MDC Ganesh Debbarma, MDC Uma Shankar Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Bisramganj ni simi Suparna ni logi o Prabir Debbarma ni kokthum chini khorang. Taksalo BJP 41 Ompi Mondol ni Luaji Chakma bai Ompi hati o khlaijakha kaisa hati kuthum panda. A panda ni bisingtwi no Tipra Motha bodol yakarwi five family ni 15 voters romkha BJP bodol ni bana. Bodol ni bana yaphare borokno lamjak sogwi naharkha BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma. Salbrumno hasteni juda juda thaio nukjakha ADC chongmari no bwskango tonwi dalbidal thwngkwrwng bodol ni joining program. Aphai kheno taksalo 41 Ompi Mondol ni Luaji Chakma bai Ompi hati o khlaijakha kaisa hati kuthum panda. A panda ni bisingtwi Tipra Motha bodol yakarwi BJP bodol ni bana romkha. Aswkni panda o manjakha BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma, Ompi Mondol ni achukphang Satya Mohan Jamatia, Gomati Hangkor ni achukphang Jwk Sarita Nag no khobwi tei kubun adongrok. Aswkni panda o kok sanani thangwi BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma sakha, Ompi hati o khlaijakha kaisa hati kuthum panda, a panda ni bisingtwi no Tipra Motha yakarwi BJP bodol ni bana romkha hwnwi. একটা ছোট্ট বাজার সভাতে প্রায় পাঁচ পরিবারের 15 ভোটার তিপ্রা মথা দল ছেড়ে আজ ভারতীয় জনতা পার্টিতে তারা সামিল হয় এবং আমরাও নবাগতদের আমাদের পার্টির পক্ষ থেকে আমরা স্বাগত জানাই। কারণ তারা দেখেছেন বিগত এই 5 বছরে এই বিশেষ করে এই অম্পি এলাকার মধ্যে রাজ্য সরকারের প্রজেক্ট বা স্কিম বাদে এই এডিসির থেকে কোনো কাজ করা হয়নি। তো তারা সেইগুলো দেখে হতাশা হয়ে আজকে আমাদের দলে আসছেন এবং এই অম্পি বাজারে বিশেষ করে এরা জাতি জনজাতি সবাই এখানে মিশ্রিত জায়গা। সেখানের মধ্যে দেখা যায় প্রায় সময়ে জাতিগত নাম দিয়ে বিভিন্ন সময় উস্কানিমূলক দিয়ে এই জায়গার মধ্যে এই এলাকাকে তারা দেখেছেন যে পরিস্থিতিকে উত্তপ্ত করার চেষ্টা করে, কিন্তু এখানে ভারতীয় জনতা পার্টির প্রত্যেকটা কার্যকর্তারা, আমাদের নেতৃত্ব যারা আছেন, তারা এই এলাকাকে যাতে সুন্দরভাবে একটা এই জাতি জনজাতি সকল অংশের মানুষ যাতে বসবাস করে চলে যেতে পারে, তার জন্যই কিন্তু তারা দীর্ঘদিন এখানে কাজ করে যাচ্ছেন। তো এরকমভাবে মোদিজি এবং মানিক সাহাজির নেতৃত্বে যে সরকার চলছে, এই সরকার, এই জনকল্যাণমুখী সরকার, এই সরকারেই একমাত্র ভারতীয় জনতা পার্টি একমাত্র সম্ভব যে জনজাতিদেরকে প্রকৃতভাবে ডেভেলপমেন্ট করা। তার জন্যই আজকে আমাদের দলে তারা সামিল হচ্ছেন এবং আমরা বিশ্বাসী যে আগামী দিনে এই অম্পিতেও আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির প্রতিনিধি থাকবেন। আশা করি ওনারা আগামী দিনে কাজ করবেন। তো এরকমভাবে আজ হাজারো হাজারো কর্মীরা আমাদের দলে আসছেন। আপনারা দেখবেন আগামী কিছুদিনের মধ্যে আরো আমাদের দলে বড় যোগদান হবে। A pandani bisingtwino Tipra Motha bodol yakarwi five family ni 15 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma. ভারতীয় জনতা পার্টির পতাকা তলে নবাগতদের জানাই স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। ভারতীয় জনতা পার্টির পতাকা তলে নবাগতদের জানাই স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। ভারতীয় জনতা পার্টির পতাকা তলে নবাগতদের জানাই সুস্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। ভারতীয় জনতা পার্টির পতাকা তলে নবাগতদের জানাই সুস্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। ভারতীয় জনতা পার্টি শপথ। শপথ, শপথ। ভারতীয় জনতা পার্টি শপথ। শপথ, শপথ। ভারতীয় জনতা পার্টি শপথ। শপথ, শপথ। বলো, বলো, ভারত মাতা কি জয়। মাতা কি জয়। মাতা কি জয়। বিজেপি জিন্দাবাদ। বিজেপি জিন্দাবাদ। বিজেপি জিন্দাবাদ। Ompini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. Koktisal horo Gomoti Hangkor Silaisuri thanani Kaptoli amchaio khungsa Commander Jeep malkhung goirengo kwlai khoroksa borokni langma arimani koktwma, bini mung Gopi Ranjan Tripura. Patimungni koktwma mankheno fire service ni adongrok phai bono twlangjakha Sabroom bwkhakse sakham nogo. Aswkni patimungno tei koktwmani bisingtwi saimankha koktisal horo Gomoti Hangkor Silaisuri thanani Kaptoli amchaio khungsa Commander Jeep malkhung achomsa yak narwgwi manya wngwi goirengo kwlai thangmani koktwma. A patimungono sago dukhu mankha Gopi Ranjan Tripura ni mungwi khoroksa borok. Patimungni koktwma mankheno Sabroom fire service ni adongrok phaiwi sago dukhu manwi Gopi Ranjan Tripura no twlangjakha Sabroom bwkhakse sakham nogo. আনুমানিক 7টা 35-এর দিকে সাব্রুম ফায়ার সার্ভিসে একটা কল আসে, কাপ্তলি, সাব্রুম কাপ্তলি কমান্ডার গাড়িতে অ্যাক্সিডেন্ট হয়ে একজন ব্যক্তি, ওনার নাম হলো গোপীরঞ্জন ত্রিপুরা, বয়স আনুমানিক 30 বছর, গুরুতর আহত হয়ে লুঙ্গাতে পড়ে আছে। পরে আমরা ফায়ার সার্ভিস দ্রুত গিয়ে ওনাকে উদ্ধার করে এনে হাসপাতালে এনে ভর্তি করেছি। এখন কি অবস্থায় আছে? এখন অবস্থা তো আমরা তো ঠিক বলতে পারছি না, কিন্তু অবস্থা খুব সিরিয়াস। এটা ডক্টর স্যার, আমরা তো স্যারের ডিউটি স্যারে বলতে পারবে। ওনার বাড়ি কোন জায়গায়? বাড়ি হলো কাপ্তলি। Yang tei khaksa phaising hinkhe sakham nogo thangwi sogwikha hinkhe no sakham nokni saknanairok Gopi Ranjan Tripura no thwikha hinwi sakha. Abai patimungni koktwma mankha hinkhe no nokni bororok chirikhogwi kablaikha. Bureau Report, Chini Khorang. Tangsalo BJP 44 Raima Valley Mondol ni Luaji Chakma bai Joyrampara amchai kaisa joining program khlaijakha. A pandani bisingtwino dalbidal bodol yakarwi 112 family ni 284 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha pandao manjaknai narwairok. Phainai ADC chongbarino bwskango tonwi salbrumno kami amchaini dalbidal thaio BJP ni bodol swlaimani panda khlaijagwi tongkha. Abohaikno tangsalo 44 Raima Valley constituency ni Dolpoti ADC village Joyrampara amchaio khlaijakha kaisa joining program. Aswkni pandao narai okra wngwi manjakha Montri Bikash Debbarma, MDC Bhumika Nanda Reang, Janajati Morcha State Committee ni tangphang Joy Bahadur Upini no khobwi kubun adongrok. Aboni yagulo aswkni pandao kok sanani thangwi Montri Bikash Debbarma sakha, Tipra Motha kono khlai manliya. Mairum sersa phano mangwnang charwi manya hwnwi. Aboni bagwi Tipra Motha yakarwi BJP bodolni bana romwi tongkha kwbangma lukurok. Tabuk jora siming nasingjak ADC o BJP haphangno achuknai hwnwi sakha Montri Bikash. Belai belai hambai joto media rokno. Tini chwng Raima Valley Bidhan Sabha chwng phaiya o jaga Joyrampara. Chwng phaimani o jaga tini Tipra Motha, CPM, Congress, IPFT, motamuti 112 family ni 284 voter tini chini logi phaikha, bwskango teibo phainai. Karon norok jotono saimano Narendra Modi jebebe Bharat borso ni bagwi samung tang tongo, tei chini bagwi jebebe samung tongo, chini Tiprasa rok bagwi samung tang tongo. Unnoyon norok nukkhana jotono. Hingkai aboni bagwino tini borok chwng bai phaikha. Tei norok jotono saimano je thanai 5 bosor ADC o Tipra Mothani je party, borok 5 bosor Tipra Motha jatini bumungwi, dophani bumungwi, kuch na kuch diyega, Greater Tipraland diyega, last fight, interlocutor, onek kichu wngkha, kuno kuno rimaliya. Aboni bagwino tini so so borok, hajar hajar borok Tipra Motha o daily sara Tripura rajyo o tini BJP phai tongo. Bwskango sudu somoi opekha BJP no ADC dokol khainai. Karon mo Raima Valley bo Rajesh Babu pass khaimani matro 6000 vote o. Chini BJP 11,000 vote mankha. Karon chini BJP aphro baga bai wng thangkha. Chini Bikash Chakma nirdol bachakha tei Potiram Tripura bachakha, dui dol miliwi 11,000 mankha. Tabuk Potiram Tripura bai tei Bikash Chakma kuno bedabed kwrwi, tabuk chwng thansa. Chwng se prokrito thansa. Bwskango BJP ek khaikha kai chwng tabuk Rajesh Babu matro 1-2 hajar pho mana khub muskil langnai. 500 da mano maya saimiya, chwng BJP no mannai. Bwskango tini Sadhu Baba nono khulumkha. Belai belai hambai. Asibad ridi ano. Tini baba bo phaikha tini CPM yakarwi, babani bo tini Shibni thani prarthana khaio je bwskango chwng somoi ropekha phainai. Somoi ropekha sudo chini bororokni bagwi chwng samung tangnai. Ma chaya, ma nwngya, nok kwrwi, huk kwrwi, tini o ADC area o mungsa ri maliya borok. Mungsa ri maliya. Jatini kok saka, dophani kok saka, kuch na kuch dega hwnkha, thansa hwnkha, kwrwi kha kuno phano, kuno ri maliya. Mairum sesa magna chari maya, lama kaisa ri maya, twi ri maya, chakri ri maya, ADC kelenkari. Abaini bagwino bwskango chini je jonogon decision nakha, jonogon siddhanto nakha, ekmatro BJP no chwngno mukti ri manai. A pandani bisingtwino dal bidal bodol yakarwi 112 family ni 284 voters romkha. BJP bodolni bana bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha pandao mansunwi narwairok. Chini logi phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Chini logi phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Bolo Bharat Mata ki. Jai. Bolo Bharat Mata ki. Jai. BJP. Zindabad. BJP. Zindabad. Narendra Modi. Zindabad. Nabagata dere welcome. Welcome, welcome. Nabagata dere welcome. Welcome, welcome. Nabagata dere welcome. Welcome, welcome. Phaidi hinkhe BJP ni kwtal bana romnairok tamo saka khwnawi nailaiyano tabuk lukurok. Belai namaskar, jotono khulumkha. Ang phaio Congress ni, INC ni, ani bumung kha Ponram Tripura, ani post mani secretary post, sompadok, totha mothai ani post mani vice president tumani, totha mothai assistant secretary tumani Congress ni. Bo joto bono, abono joto yakagwi, resign rwgwi tini khub chwng sir Bikash Debbarma no hamjagwi, sir MDC no hamjagwi, joto modol ni tini bono samung no hamjagwi. Totha bigoto chwng nainakha je Motha rokno, bo 5 bosor je sorkar khaimani porio, chini borok no bibranto khe thwng tong, bai khe thwng tong ba, tok masa de rajniti khaio, ebare phwdwng nini phwdwng bo tubinai, nini tang kumu bani bani tinai, bono hisab nai, 950 taka pho. Hwnkhe tabuk belai rok paila kha hwnkhe se nini sadharon borok da paila kha hwnkhe se nini 600 taka, 500, 600 taka mano. Hwnkhe abo bai to chini borok to thangya, naki lama rwmankha, naki twi rwmankha. Kuno rwmya. Tao chini ojon jila twi manliya tongo, tao to emni goromni din, sadungni din. Hwnkhe aboni bagwi bo to je protistiti rwgo kuno safol khaimaya, bono yaka abo totha bo chwrairokno hostel rwnani sagwi, bono arogo bani rong lagwi, totha bono wok to tang chargwi hostel rwmaya. Abo bai bibranto wngwi, jehetu ani loge thwinai rok, je Congress committee rok, tini bo sakana hostel maya wng musa manjiya hiye. Khobo sir to saka bo to sob kisu sikhan bai to rajniti thwngya, totha jotono rwnai hiye. Bo asas bisas rwgwi chwng joto, aboni bai chwng hamjaklaiye, chwng sir ni aro tini yorok phaikha. Bureau Report, Chini Khorang. Koktisalo T20 World Cup India kwplai wngmani bai ha kotorni joto thai bai baksa kheno Rajakhor Agulini City Center bwskango bo nukjakha. Lukurok baje bekhak rwui khatung tongthokmani bisingtwi celebrate khlaijakmani. 2024 bisini yagulo 2026 bisio mar mar waini T20 World Cup o champion wngkha India. Koktisalo T20 World Cup ni final match thwngjakha Ahmedabad ni Narendra Modi Stadium o. Aswk India tei New Zealand ni bisingo final match thwngjakha. A match o no India 96 ni phermung bai New Zealand no match ni rwkha. Aboni tongthokmung no nukjakha Rajakhor Agulini City Center bwskango. Aswk Rajakhor Agulini lukurok baji bekhak rwui celebrate khlaikha. Abai mangpili no kasai phaikha koktisal horo. ত্রিপুরা যে আমরা ইন্ডিয়া যে গর্বিত, আমরা ইন্ডিয়া গর্বিত যে গর্বের সে ছেলেরা যে বিশ্বকাপে যে জয় করেছে, সেটা আমাদের অনেক বড় গর্বিত। যে আমাদের অভিষেক শর্মা আর রোহিত শর্মা, এটা অনেক বড় সম্পর্ক আমাদের জন্য। আমাদের যে বিশ্বকাপে যে অনেক বড় জয়লাভ হয়েছে, again, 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 হবে, সবাই হবে, সব হবে, জীবনের রাষ্ট্র লাভ হবে আমাদের জন্য। সঞ্জু এবং বুমরা এবং ইন্ডিয়ার মধ্যে best of the Bumrah ও সঞ্জু, বাস, আর কোনো কথা। এবং আমরা পাকিস্তান লগে ফাইট করছি, ফাইট করবো, এখনো ফাইট করবো, আমরা champion. India back to back champion. খেলা ছিল অস্ট্রেলিয়ার সাথে, অস্ট্রেলিয়ার সাথে। हिस्ट्री रिपीट करेंगे, हिस्ट्री रिपीट करेंगे, हिस्ट्री रिपीट करेंगे, हिस्ट्री रिपीट करेंगे। India is the third time the champion of the ICC Cricket T20 World Cup. The making India the championship and India the win the ICC T20 World Cup. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. स्वर्ण कमल ज्वेलर्स प्रेजेंट्स विवाह स्वर्ण उत्सव। 19th जनवरी से पूरे वेडिंग सीजन तक वेडिंग ज्वेलरी खरीदिए और जीतिए एक romantic couple trip to Vietnam। पाएं गोल्ड ज्वेलरी पर up to 25% making charges off और डायमंड ज्वेलरी पर 100% making charges of. साथ ही लकी ड्रॉ में जीतिए two family trips to Kashmir। Her purchase पर अश्योर्ड गिफ्ट और hallmarked old gold exchange पर कंप्लीट वैल्यू। सिर्फ स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पर। TNC apply. প্রথমবারের মতো আগরতলায় Ocean World Carnival cum Trade Expo। হাঁটুন অসাধারণ ফিশ টানেলে, উপভোগ করুন live mermaid show এর জাদু। লন্ডন সিটির স্পেশাল সেটআপে তুলুন দারুণ ছবি। শিশুদের জন্য kids fun zone, থাকছে ইন্টারন্যাশনাল স্টল আর প্রতিদিন লাইভ এন্টারটেইনমেন্ট। চলবে 16ই মার্চ পর্যন্ত। আস্তাবল ময়দান, আগরতলা। পরিবার নিয়ে আজই চলে আসুন, মিস করবেন না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 65% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। দ্বিপাক্ষিক লাকি ড্র, সিমলা, গোয়া ও জয়পুরের honeymoon package, mega draw, থাইল্যান্ডে হানিমুন প্যাকেজ। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, সোনা ও হীরের গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম। পুরনো গয়নার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। রিয়া। ডাকছিলে বাবা? কতদিনের রিলেশন? বছর পাঁচ হবে। কেন? একবার জানালি না। সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার। তোমার জানার প্রয়োজন? এবার তো জানলে। তাহলে আমি যদি গিফট দিই, সেটা আমার পছন্দের হওয়া উচিত। তোকে দিলাম, দেখ। বাবা। 7 দিন ধরে অরিজিতের প্রোফাইল অবজার্ভ করছি। Good choice. তোমারও। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ভালো লাগায়, ভালোবাসায়। প্রিয় ধর্মনগরবাসী, উত্তর ত্রিপুরার অন্যতম বৃহত্তম জুয়েলারি শোরুম আপনাদের প্রিয় রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি আসছে নতুন রূপে, নতুন ঠিকানায়। কালীবাড়ি রোড, ধর্মনগরে। হ্যাঁ, এবার ধর্মনগরে খুলছে প্রায় 2000 স্কোয়ার ফুটের চমৎকার বিশাল নতুন শোরুম। শুভ উদ্বোধন 15ই ডিসেম্বর 2025। শুভ উদ্বোধনী অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 700 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে সম্পূর্ণ 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। এতেই শেষ নয়, প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে জিতে নিন 30টি মাইক্রো ওভেন। প্রতিটি কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত উপহার, আর থাকছে ফ্রি জ্যোতিষী পরিষেবা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ধর্মনগর, কালীবাড়ি road, power house quarter complex. সবার সাদর আমন্ত্রণ। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. YBA Central Committee ni luajijakma bai tangsalo Anando Bazar motor stand o khlaijakha kaisa panda. A pandani bisingtwino Bubagra Pradyot Kishore Debbarma kwtal YBA Community Hall ni holongthai kaikha. Manjakha EM Bhabaranjan Reang, MLA Philip Kumar Reang no khobwi tei kubun adongrok. ADC Chongmari no bwskango tonwi tangsalo Bisramganj ni Dewan Bazar o YTF ni luajijakma bai khlaijakha kaisa bike rally. A bike rally no chengsawi rwkha TTAADC ni CEM Purna Chandra Jamatia tei EM Bimal Debbarma. Tangsalo BJP 41 Ompi Mondol ni luajijakma bai Ompi hatio khlaijakha kaisa hati kuthum panda. A pandani bisingtwino Tipra Motha bodol yakarwi five family ni 15 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma. Koktisal horo Gumoti Hangkor Silasuri thanani Kaptoli amchaio khungsa commander jeep malkhung goirengo kwlai khoroksa borokni langma arimani koktwma. Bini mung Gopi Ranjan Tripura. Patimungni koktwma mankheno fire service ni adongrok phai bono twlangjakha Sabroom bwkhakse saham nogo. Tangsalo BJP 44 Raima Valley Mondol ni luajijakma bai Joyrampara amchaio kaisa joining program khlaijakha. A pandani bisingtwino dal bidal bodol yakarwi 112 family ni 284 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha pandao manjaknai narwknairok. Koktisalo T20 World Cup India kwplai wngmani bai hakotorni joto thai bai baksa kheno Rajakhor Agulini City Center bwskango bo nukjakha. Lukurok baje pekhak rwui khatung tongthokmani bisingtwi celebrate khlaijakmani. Tabuk koktwma sukrubwi. Tangsalo Aichugo achomsa TR03E765 marini khungsa Bolero malkhung yakna rokmani wngwi lama kinarni khungsa restaurant no thutai rwmani koktwma patimung Udaipur Ramisomani amchaio. Aswkni patimungno twiwi restaurant phalnokni nokphang sakha, tangsalo Aichugo khungsa Bolero malkhung achomsa restaurant o phaiwi thutai rwphaimani koktwma. Patimungo restaurant phalnokni manwi khwnwi deramungo kwlaikha hwnwi. Patimungni koktwma manwi phalnokni nokphang patimung thaio thangwi sogwiya sani swkangno Athaikhepur thanani police malkhungno thanao twlangwi thangmani koktwma. রাত্রে 3টা, 3:30টার দিকে মনে হয় ভোরবেলা রাবারের গাড়ি বলে বাড়ি দিচ্ছে। আমরা তো একটু আগে বাড়ির লগে বিয়া টিয়া আছে, তারপরে রাবারের গাড়ি বলে, তারপর কি এটা, গাড়ি আনলো, মালিকের লগে বিয়া। কি কইছে মালিক লগে? হ্যাঁ? কি কইছে মালিক? কার, কোন মালিকের সাথে কথা দেখা করতে? শান্তিবাজারে বলে মালিক। রাবার গাড়ি, গাড়ির মালিক। আপনার কি দোকান ছিল এটা? আমার একটা রেস্টুরেন্ট। রেস্টুরেন্ট। এই জায়গাটার কি নাম? আপনার কি নাম? আমার নাম নন্দলাল। এখন পুলিশ কি গাড়িটা আটক করছে নাকি পুলিশ? এখন গাড়িটা আমরা দেখছিও না। রাবারের গাড়িটা আনলোড করে থেকে এই গাড়িটা বলে থানাত আছে, থানাত টাকা করে মালিক। এখন কি, এমনি ক্ষয়ক্ষতি কি হয়েছে তোমার? আমার তো আলমারি আছে, শোকেস, রেস্টুরেন্টের শোকেস থাকে, ফ্রিজও শেষ, ডাইনিং টাইনিং আছে সব। কিচ্ছু নাই, ওই টিন টুন দেয়ালি অবস্থা। ঘটনা কোন সময় ছিল? ভোরবেলা। Abai kheno achomsa malkhung phaiwi thutai rwphaimani patimungno twiwi phalnokni nokphangni talbital manwi khwnwi deramungo kwlaikha. Phiyaba kisasa bai kaisa kotor patimungni yakni katikha phalnokni bororok. A patimungno twiwino srapsani bagwi nukjakha phlaka phla. Udaipurni simi Rajibni kokthum Chini Khorang. Shyamsundar Co Jewellers kaisa pandani bisingtwi kwtal silver collection ni silver expression inauguration khlaijakha. Tangsalo kaisa kokthum panda khlai o kokno sakha Shyamsundar Co Jewellers ni nokphang Rupok Saha tei Arpita Saha. Aswk kok sanani thangwi Shyamsundar Co Jewellers ni nokphang Rupok Saha sakha, rangchakni rangmari kwbang wngma bai hasteni joto lukurokni kokno uansugwi kwtal silver collection tubujakha hwnwi. Aboni logi logino o kwtal collection ni exhibition tongnai 9 March ni simi 14 March salmari jora. পৃথিবীতে যত ধাতু পাওয়া যায়, তার মধ্যে সবচেয়ে প্রাচীন ধাতু হলো সিলভার। এবং আজকে থেকে প্রায় 4000 বছর আগে আমরা সবাই জানি সিলভারকে আমরা আবিষ্কার করেছিলাম এবং সিলভারের ব্যবহার আমরা ইতিহাসে দেখি। এবং স্প্যানিশরা এই ব্যবহারকে সবচেয়ে বেশি পপুলার করেছে। ওদের প্রথম দিকে হয়তো বা ওদের রয়্যাল ফ্যামিলি বা অ্যারিস্টোক্রেটিক ফ্যামিলিজরা ইউজ করতো। পরবর্তী সময়ে কিন্তু দেখা গেছে যে সবাই আমরা সিলভারের প্রতি অনুরক্ত হয়ে পড়ি, কারণ সিলভার একটা সফট ধাতু। সিলভারের যে কোনো ডিজাইনকে সুন্দরভাবে প্রকাশ করা যায়। সিলভার অনেক বেশি পরিমাণে এই পৃথিবীতে পাওয়া যায়, তার ফলে এর অ্যাফোর্ডেবিলিটি বা দামও আমাদের ক্ষমতার মধ্যে, অ্যাফোর্ডেবলের মধ্যে। সোনার দাম আমরা রিসেন্টলি বিভিন্ন কারণে, জিওপলিটিক্যাল ইস্যু বা নানা কারণে আমরা দেখেছি যে অনেকটা বেড়ে গেছে। সেইখানেও আমরা কিছু সলিউশনস নিয়ে এসেছি। 18 carat gold, 14 carat gold, 9 carat gold, এগুলো তো রয়েছে, কিন্তু তারপরেও বা ডিফারেন্ট, আজকাল যখন আমরা সেলিব্রিটিদের ম্যারেজগুলো দেখি, ভেরি, মানে, অর্পিতা rightly shed, Rashmika and বিজয়ের যে বিয়ে দেখেছি, the kind of jewellery they own, সেটা হয়তো বা প্রত্যেকের পক্ষে সোনাতে is not possible, কিন্তু সিলভারে হাইলি পসিবল। আপনাদের প্রত্যেকটা স্বপ্ন কিন্তু এই রূপোতে পূরণ করা সম্ভব। আর সেই ধরনের কিছু গয়না, নতুন একটি কালেকশন শ্যামসুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স আজকে সবার সামনে তুলে ধরলো, সেটি হলো সিলভার এক্সপ্রেশন। আমরা বলি নারীর অভিব্যক্তি প্রকাশ পাক রূপোতে, আর সেই এক্সপ্রেশন আমরা আপনাদের সামনে তুলে ধরেছি। আমাদের স্টোর এই মুহূর্তে renovation, under renovation, আপনারা দেখতেই পাচ্ছেন, আপনারা জানতেন এটা দুতলা আছে। আগামী দিনে কিছুদিনের মধ্যেই আমরা এটাকে আরো বড়ভাবে, আরো সুন্দরভাবে আমরা তুলে ধরবো, আপনাদেরকে আরো ভালো পরিষেবা দেওয়ার চেষ্টা করব। আর তার মধ্যে আমাদের মনে হয়েছে যে এই সিলভারটা আপনাদের প্রত্যেকের সামনে তুলে ধরি। আর আজকের তারিখে আমাদের এই গয়নার কালেকশন তুলে ধরতে সাহায্য করেছে শ্যামসুন্দরের ইউথ ফেস মিঠুন দেববর্মা, আর তাকে যথোপযুক্তভাবে সাহায্য করেছে আমাদেরই আগরতলার মেয়ে, ত্রিপুরার মেয়ে রোজলিনা ত্রিপুরা এবং শ্রেষ্ঠা দেব। প্রত্যেককে আমাদের সংস্থার তরফ থেকে আন্তরিক কৃতজ্ঞতা। এই যে নতুন কালেকশনস আমরা আজকে আনভেইল করলাম, আপনাদের সামনে তুলে ধরলাম, এই কালেকশনস এখন থেকে শ্যামসুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্সের প্রত্যেক কটি শাখা শোরুমে পাওয়া যাবে, মানে আগরতলা, ধর্মনগর, উদয়পুর এবং আমাদের কলকাতায় যে তিনটি শাখা শোরুম রয়েছে, বেহালা, বারাসাত এবং রাসবিহারী এভিনিউতে, প্রত্যেক কটি শাখা শোরুমে রয়েছে। আর একটা অবশ্যই একটি ইনাগুরেল অফার রয়েছে এই সময়, মানে আজকে থেকে 14 মার্চ অবধি আমাদের গ্রাহক বন্ধুরা যদি কেউ silver expressions jewellery collect করেন, তাহলে প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। আর এই গয়নাটি যেহেতু এমআরপি কনসেপ্টে রয়েছে, এমআরপির উপর 10% একটা ছাড় রয়েছে। এই সমস্ত কিছুই আপনাদের জন্য। আমরা অতীতে আমাদের সোনার কালেকশন যেগুলো আপনারা আশীর্বাদ করেছেন, পপুলার হয়েছে। আমাদের যে ডায়মন্ড কালেকশন গ্লিটারিয়া আপনারা আশীর্বাদ করেছেন, পপুলার হয়েছে। আজকের তারিখে আমাদের নিজস্ব collection silver expression আপনাদের সামনে তুলে ধরলাম, আপনাদের সামনে রাখলাম। আপনাদের আশীর্বাদ আমরা চাইছি। আপনারা প্রত্যেকে আসুন এবং মিঠুন যেভাবে বলেছে, পছন্দ হলে কিনবেন, না হলে অ্যাটলিস্ট এসে দেখে যান আমরা কি ধরনের গয়না রেখেছি, কিভাবে এই অভিব্যক্তিকে প্রকাশ করার চেষ্টা করেছি। প্রত্যেকের জন্য রইল শ্যামসুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্সের তরফ থেকে সাদর আমন্ত্রণ। আসুন, দেখুন, পছন্দ হলে অবশ্যই সংগ্রহ করুন। কত ধরনের ডিজাইন রয়েছে? প্রচুর কালেকশনস রয়েছে, প্রচুর কালেকশনস রয়েছে এবং ক্রমশ এই কালেকশনস আরো বাড়বে। এবং মানে হয়তোবা 1000 টাকা থেকে শুরু করে, একটা 15,000 টাকা একটা বিউটিফুল সেট হয়তো আমরা পেতে পারি, যেটা হয়তো আজকের তারিখে সোনাতে বা হিরেতে আমরা ভাবতে পারি না। Equal stylistic pen, equal fashion, auspiciousness equal, সমস্ত কিছু একই রকম, কিন্তু অ্যাফোর্ডেবিলিটি একদম সাধ্যের মধ্যে। আমার সাজ আমার সাধ্যের মধ্যে। Support tei hamjakmani love rwmani hai. This time bo ang muchungo norok Silver Expression o norok chwngno hamjaknani bagwi, tamni bagwi hinkhe o jagani collection rok belai kheno naithok naithok. Agini sai more unique design bai swnamjak o Silver Expression. And even today I'm wearing, you know, bahut hi sundar, and I'm seeing this for the first time. Bahut hi unique cheez. And abo ang norokno sanai, tini ni simi 9 March to 14 March jora tongnai obo. And ang abono appeal khaina muchungo norok jotono phai manjak phainani bagwi. Thank you so much. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Dhalai Hangkor Komolpur bwkhaksini Uttor Kochochora Gram Panchayat Kobiraj Tila hachugo twini pump bisikni romwi hamya khlaijak. Aboni bagwi kaham nungjaknai twini biyalo khlaijak lukurok. Jal Jeevan Mission Project ni mungwi Uttor Kochochora Gram Panchayat Kobiraj Tila amchaio nungjaknai twini sep sap chengjak phano bisikni wngkha a twini machine deramungo klaimani, phiyaba tabuk phano swnamjakya kho. Amchaini lukurok sanmung tisawi waire waino PWD bedego thangwi malai phano mungsa samung wngya kho tabuk sak jora. Abai hinwino kok sulsamung rwkha amchaini lukurok. দুইটা এটা করা। তারপরে কেউ জল দেয় না। এই জায়গার নাম কিতা? হ্যাঁ? এই জায়গার নাম? এই জায়গাটার নাম কবিরাজ টিলা। উত্তর কচুছড়া। আপনারা অফিসে জানাইছিলেন নি? বহুত জানাইছি, বহুত জানাইছি। ও, বহুত জানাইছি, জানাইছি। একলায় ওনা কইলো অতব যাই, যাওয়া তুই আছি। এদিনও গিয়ে আইছি আমি। অফিসারটা নাই হেন, অফিসারটা গেছে গা। এই অফিসারটা আইলে আমরা আলোচনা করুম নে। এটা কইছে। আমি একলা অফিসে যাই সবসময়। কবে অফিসটা ভাই কবে মোটর নিছে খুললা? 5-6 মাস হইবই মনে হইব। 5-6 মাস হইবই। তে কইছিলেন ঠিক করে দিব অফিস থেকে? এরা ঠিক কইরা দিবই কয়। আর নেবালা কইছে কামলারা, নেবালা কইছে আর 2-3 দিন, 2-3 দিন ভিতরে ঠিক করে দিলাম। কিয় তোমরা বাজারে গেলে কই? বাজারে গেলে ওই কানো দোকানো বইয়া থাকে এরা, কামলারা আয়ে, আমি চিনি তো। ওই কি ওইটা না হলে ঠিক করবা, 3 দিনের মধ্যে না ঠিক করে দিবা। এখন অনেক দিন পরে কয়, আমরা বাগাতে যদি না আইয়ে, আমরা পারুম ঠিক করতে। আর এরাই কইলাম, কইছে 3 দিন পরে ঠিক করে দিলাইব। এরারে ওখানে কইলে এরা কয়, আমরা বাগাতে না দিলে আমরা পারুম। সব খুইলা লই আছে গা, এটা ভিতরে মোটর নিছে গা, এটার বাস্ক নিছে গা। Khwaini simi Biplabni kokthum, Chini Khorang. Kokni cholhoro TR01 U 1631 marini khungsa malkhung Bisramganj Pathalia Ghat Lungthangchara Park amchaini current pillar o thangwi thutai rwmani koktwma. Patimungni koktwma markino patimung thai thangwi sogwikha Bisramganj Fire Service ni adongrok. Asalni patimungno twi Bisramganj Fire Service ni Sub In-charge Rupendra Reang saka, kok cholhoro Bisramganj Lungthangchara amchaio khungsa Tata Ace malkhung yaknarokmani wngwi current pillar o thutai rwmani koktwma. Patimungo malkhungni bwskang cherebwi thangma bai malkhung bisingo no kwchawi thangkha malkhungni driver Abhijit Das. Patimungni koktwma mankheno Bisramganj Fire Service ni adongrok patimung thaio thangwi sogwikha. Aboni yagulo a malkhungni driver no tikhlai Bisramganj sakham nogo twlangjakha. গতকাল গভীর রাতে কি হয়েছিল? গতকালকে গভীর রাতে tata mini truck দ্রুত গতিতে আইয়াছেরা ইলেকট্রিক পোস্টের বাড়ি খাইছে। বাড়ি খাওয়ার সঙ্গে সঙ্গে মানে ড্রাইভারটা ভিতরে আটকে গেছে। তো ওই ভিতরে ওই ড্রাইভারের নাম হইছে অভিজিৎ দাস। এরপরে আমার ফোন করছে, "স্যার, এই এই ঘটনা, তেলেমুড়ার মতন ঘটনা হয়ে গেছে।" এরপরে আমি অফ ড্রাইভার অরূপ ভাইকে কল করে আনাইছে, এর লগে লগে আইছে স্টেশনে। হ্যাঁ, আপনার সঙ্গে যে আছে, হ্যাঁ। আসার সঙ্গে সঙ্গে আমি নিজে গেছি, গিয়ে তারা দেখছি যে এই আটকে গেছে গা। আটকানোর পরে অরূপ ভাই প্রচেষ্টায় মানে ড্রাইভারটাকে উদ্ধার করতে পেরেছি। ওই নিজের দেবনাথের মন, যদি 40 মিনিট প্রচেষ্টায় আমরা উদ্ধার করতে পেরেছি, যদি না হইতো তাহলে তো তেলেমুড়া চাকমাঘাটের ঘটনার মতন নিজের দেবনাথের মতন হয়ে গেলে। এরপরে আপনারা তারা হসপিটাল পাঠাইছেন? এরপরে আমরা হসপিটাল নিয়ে আইছি। আপনারা কোন ফায়ার সার্ভিস? আমরা বিশ্রামগঞ্জ ফায়ার সার্ভিস। আপনার নামটা, স্যার? আমার নাম রূপেন্দ্র রিয়াং, sub officer, officer in charge. আপনার নাম? অরূপ, আমি ড্রাইভার অরূপ। ও, আপনি গতকাল গিয়েছিলেন? আমারে স্যারে ফোন করছিল, আমি 11:30টা বাজে। স্যারে ফোন করার লগে লগে আমি সঙ্গে সঙ্গে অফিসে আইছি, অফিসে আয়া ছোট গাড়ি আরেকটা আছে, ওইটা নিয়ে যেটা গিয়া যে পরিস্থিতি দেখছি, মানে, এমন কথা বর্ণনা না, যদি আমরা না বাইর করতে পারতাম, তাহলে কিছুদিন পূর্বে তেলিয়ামুড়া চাকমাঘাট একটা ট্রাকে লরির ড্রাইভার এইভাবে চাপা পড়ে মারা গেছে। কিন্তু সেই পরিমাণে হয়েছে, এর প্রচন্ড রক্তক্ষরণ হয়েছে কালকে যে জায়গায় আটকেছে। আমার প্রচেষ্টায় ওরে এখান থেকে উদ্ধার করে হসপিটালে পাঠানো হয়েছে। A salo fire service ni adongrokni chaitokma bai jora tongsani malkhung driver no barimung thaini rescue khlaiwi mankha. Abai khe a malkhungni driver kisa sabai kaisa kotor barimungni yakni katikha. Bureau Report, Chini Khorang. International Women's Day no rwgwi Girls Practice Tripura State Branch ni uajijakma bai hasteni montri okrano naharwi saltang hangkorni DM no kaisisa sanmung tisawi deputation yapharjakha. Aswk organization ni bwkhakni koktwma thumnairokni bwskango kok sanani thangwi khoroksa adongjwk sakha, swkangni simino hoda khatunani bagwi bwrwirok chwlarok bai baksa kheno samung khlai tongo hwnwi. Aborok dalbidal thaio samung humung khlaimani logi logi panchayat level ni simi chengwi Lok Sabha jora bwrwirokno rights rwjakmani sanmungno khobwi teibo dalbidal sanmung tisakha. পক্ষ থেকে গতকাল আমরা আন্তর্জাতিক নারী দিবস পালন করেছি। তো সেই আন্তর্জাতিক নারী দিবস উপলক্ষে আজকে আমরা ডিএম স্যারের কাছে ডেপুটেশন দিতে এসেছি 11 দফা দাবিতে। কি কি দাবিগুলো কি রয়েছে? আমাদের দাবিগুলো রয়েছে যে সমাজে শিক্ষা, কর্মসংস্থান সর্বক্ষেত্রে লিঙ্গ বৈষম্য পরিহার করে নারীকে পুরুষের সমান মর্যাদা ও অধিকার দিতে হবে। নার্সারি থেকে বিশ্ববিদ্যালয় স্তর পর্যন্ত নারী শিক্ষাকে সম্পূর্ণ অবৈতনিক করতে হবে। প্রাথমিক স্তরে পর্যন্ত শিক্ষাদানের দায়িত্ব নারীদের উপর অর্পণ করতে হবে। নারীদের ধর্ষণকে নারী হত্যার সমতুল্য বিচার করে যুক্ত দোষীদের দৃষ্টান্তমূলক শাস্তি দিতে হবে। টিভি, সিনেমা, বিজ্ঞাপনে নারী দেহকে নগ্ন ছবি প্রদর্শন করা বন্ধ করতে হবে। পণ প্রথা, যৌতুক প্রথা সমূলে উচ্ছেদ করতে হবে। নারীদের আত্মরক্ষার প্রশ্নে বিদ্যালয়ের স্তর থেকে জুডো, ক্যারাটে প্রশিক্ষণের ব্যবস্থা করতে হবে। কর্মসংস্থান ছাড়া পঞ্চায়েতের স্তরে যে লোকসভা পর্যন্ত নারীদের পুরুষদের সমান প্রতিনিধিত্ব করার অধিকার দিতে হবে। নারীদের অর্থনৈতিক স্বাবলম্বী অর্জনের জন্য অগ্রাধিকার ভিত্তিতে যথোপযুক্ত কর্মসূচি প্রণয়ন করতে হবে। মদ, গাঁজা সহ সর্বধরনের ড্রাগস উৎপাদন, বিপণন ও বন্ধ করতে হবে। সংশ্লিষ্ট বিকল্প কর্মসংস্থানের ব্যবস্থা করতে হবে। সমাজে যেসব ধরনের শোষণ রুখতে অর্থনৈতিক বিকেন্দ্রীকরণ, অর্থনৈতিক অঞ্চল গড়ে তুলতে হবে। আপনার নামটা? আমার নাম আনন্দ কৃষ্ণ প্রভা আচার্য, BLO, Shillong circle. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Koktisalo India T20 World Cup o champion wngmani no twiwi Teliamurani dalbidal amchaio baji pekhak rwui celebrate khlaimani mangpili kosoi phaikha. Asalni cricket match no nainani bagwi MP Chowmoni o screen thepajakha khela nainani bagwi. Paithago T20 World Cup o India kwplai wngkha hwnkhe no a amchaini sikla siklirok khatung tongthokni bisingtwi celebrate khailaikha. Joto lukurok baji pekhak laiwi khatung tongthok wnglaimani mangpili kosakha. पूरी तरह से main in blue के हाथ में है। ইন্ডিয়া জয়ী হয়েছে। এই উপলক্ষে আমরা সবাই তেলিয়ামুড়া বিশ্বভূমিতে একত্রিত হয়েছি এবং আমরা সুশৃঙ্খলভাবে আনন্দ উপভোগ করছি। সবাইকে নমস্কার। কি কইবেন ইন্ডিয়ার এই জয়কে, কি কইবেন? হ্যাঁ? যে এর মধ্যে একটা, মানে, যে মাঠটার মধ্যে কইছে ইন্ডিয়া, মানে, জিততো না, ইয়ে করতো না, এবারে কি কইবেন? যেই মাঠে ইন্ডিয়া কোনো একটা ফাইনাল টুর্নামেন্ট জিতেনি, সেই আমেদাবাদের মাঠকে অপয়া বলা হতো, ওই মাঠটাকে আমরা এই বছর সম্পূর্ণভাবে সফল করতে পেরেছি। আমরা এই বছর জয়ী হয়েছি। ভারত মাতা কি জয়! মানে কি কইবেন, অপয়া কথাটা এখন আর আইতো না। আর এই অপয়া কথাটা আর কখনো এই স্টেডিয়ামের জন্য ফিরে আসবে না। এই স্টেডিয়াম এখন থেকে আমাদের জন্য সম্পূর্ণভাবে একদম খুবই লাকি স্টেডিয়াম। আবারও ভারত মাতা কি জয়! Teliamurani simi Hironmani kokthum chini khorang. Tangsalo amchaini corporator rokno twi Rajakhor Agulini Prabhu Barini pukhri sap sutra khlaimani samung humung sak baithang thangwi berai naikha AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar. Asolo Prabhu Bari pukhrini samung humung berai naimani yagulo koktwma thumnairokni bwskango kok sanani thangwi Mayor saka, Prabhu Bari pukhri kinarni jaga thairok phani talrokni bisingono samung humung painai hinwi. না, সমস্যা যখন ছিল, কিছুটা বেদখল ছিল, মানে দখল করা ছিল, আশেপাশে যারা থাকেন কিছু কিছু লোক খালি জায়গা পাওয়াতে বা বিভিন্ন, অনেক বছর ধরে পরিত্যক্ত অবস্থায় ছিল, সংস্কার হচ্ছিল না, সেই কারণে হয়তো অনেকেই কিছুটা জায়গা দখল করে রেখেছিল, সেগুলি আমরা দখলমুক্ত যতটা সম্ভব করা হয়েছে। তো এটা কাজ শুরু হয়ে গেছে। আমার বিশ্বাস যে আগামী 5-6 মাসের মধ্যে এটা ব্যবহারযোগ্য করতে পারি, যদি প্রকৃতি সাহায্য করে। সেভাবেই এজেন্সিকে বলা হয়েছে, আমাদের অফিসাররাও, আমাদের ইঞ্জিনিয়াররাও দেখছেন। তো আমার মনে হয় যে প্রভুবাড়ির পুকুর যেটা, এটা রাজন্য স্মৃতি জড়িত এবং ঐতিহ্য, সবারই আশা, সবারই একটা আকাঙ্ক্ষা, প্রত্যাশা যে পুকুরটা যাতে সংস্কার করা হয়, সৌন্দর্যায়ন করা হয় এবং এটা ব্যবহারযোগ্য, যাতে সামাজিক এবং মাঙ্গলিক অনুষ্ঠানে ব্যবহার করা যায়। তো এই এলাকার যারা বসবাস করে পুকুরের পাশে, তারাও সহযোগিতা হাত বাড়িয়ে দিয়েছেন। আর প্রয়োজনে যদি তারপরে যদি কাজ করতে কারো অসুবিধা হয়, তবে আইনগতভাবে যদি বাধা দেয় কেউ বা সমস্যা সৃষ্টি করে, আইনগতভাবে ব্যবস্থা গ্রহণ করা হবে। তা আপাত দৃষ্টিতে আমার মনে হয় যে এখন কোনো সম্ভাবনা থাকবে না। আর তারপর বলা যাওয়া হচ্ছে যে, আর দ্বিতীয়ত হচ্ছে সবটাই আমরা অলরেডি ডিমার্কেশন হয়ে গেছে সরকারি লেভেলে। কাজেই কারোর জায়গা বরং আমরা অনেকটাই ছাড় দিয়েছি, যেহেতু অনেক পুরনো বাড়ি থাকে, সেখানে ছাড় দিয়েছি, কিন্তু যেই জায়গাটা সবটাই সরকারি জায়গা। সরকারি জায়গা দখল করে আবার আদালতের হুমকি, তাদের বিরুদ্ধে কি বলবেন? না, আদালত তো যেতেই পারে, এটা আমার গণতান্ত্রিক অধিকার, যে কেউ যেতে পারে। এবং যারা বেশি দখল টখল করে, তারাই আমরা যখন আগরতলা শহর দখল মুক্ত করতে যাচ্ছি, যারা বেআইনিভাবে ব্যবসা করে বা গাড়ি রাখে বা ফুটপাত দখল করে অন্যায়ভাবে ব্যবসা করতেছে, তাদের তো এই ধরনের হুমকি থাকে। যারাই বেশি বেআইনি কাজ করে, তারাই আইনের পথে যেতে চায় বলে আর কি। তো তাদের একটা চেষ্টা রোখার, নিজেকে রক্ষা করার। আলটিমেটলি আমরা কাজ করছি, আমাদের পৌর নিগমের আমাদের আধিকারিকরা এবং আমাদের এই সেন্ট্রাল চেয়ারম্যানও আছেন, আমাদের এই ওয়ার্ডের কর্পোরেটর আছেন, তো সবার সঙ্গে আলোচনা হয়েছে আগেও। এবং মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীও চাইছেন যত দ্রুত সম্ভব এই কাজটা শেষ করা এবং জনগণের ব্যবহারের জন্য প্রহরী যে ঐতিহ্য অনুযায়ী সেটা তুলে দেওয়া। সেভাবেই আমাদের কাজ চলছে। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Tinini koktwma aswk jora twino teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chewi naitongdi chini khorang. আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এসেছে ডায়মন্ড ফেস্টিভ্যাল। 1 ফেব্রুয়ারি থেকে 28শে ফেব্রুয়ারি পর্যন্ত ধামাকা অফার। হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়, সাথে হীরের মূল্যে অতিরিক্ত 5% ছাড়। পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু। সোনা ও রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। প্রতি গয়নার ক্রয়ে রয়েছে নিশ্চিত উপহার। এই বিশেষ অফার চলবে রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারির প্রতিটি শাখায়, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি এই প্রথম ত্রিপুরাতে নিয়ে এসেছে বছরের সবচেয়ে বড় গ্রহরত্নের আয়োজন, রত্ন মেলা 2026। 10ই মার্চ থেকে 23শে মার্চ পর্যন্ত থাকছে রাজ্যের ও বহির্রাজ্যের খ্যাতনামা অভিজ্ঞ জ্যোতিষীরা। থাকছে আকর্ষণীয় বিশেষ অফার। গ্রহরত্ন কালেকশনের মজুরিতে থাকছে 10% ছাড়। জ্যোতিষ শাস্ত্রীয় গ্রহরত্নের মূল্যে 12% ছাড় এবং জ্যোতিষী পরামর্শ ফি এর ওপর বিশাল 50% ছাড়। জ্যোতিষী পরামর্শের সময় দুপুর 12টা থেকে বিকেল 5টা পর্যন্ত। অগ্রিম বুকিং এর জন্য এখনই যোগাযোগ করুন 6033313464 এবং 03812384139-এ। প্রতিদিন খোলা থাকবে শোরুম উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, আপনার শুভরত্নের বিশ্বস্ত ঠিকানা। Saboni nwng Agartala? Saboni nwng Bishramganj? Saboni nwng Kanchanpur? O patimungno twino tungphlajak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phwrwngmung. Kok sanai holong, cherok hoknai hasteni hapung hathai. Chaiwi nai tongdi norok Chini Khorang.